Hola a todos. Hoy vamos a conocer unos remedios caseros para dejar de roncar de forma natural. Los ronquidos a menudo pasan desapercibidos como una enfermedad. El que ronca o el que comparte el dormitorio con una persona así permanece perturbado debido a los ronquidos, pero la mayoría de las veces no se toma tan en serio como para tomar medidas para detenerlo. La mayoría de las personas de las que roncan padecen apnea obstructiva del sueño. Significa que su respiración se interrumpe durante periodos cortos cuando duerme. Solución salina. El problema de los senos paranasales, las alergias o las infecciones, como el frío, pueden causar hinchazón en el revestimiento interno de la nariz y causar los ronquidos. Poner un cuarto de cucharadita de sal y disuelva en agua. Guarde este agua salina en un frasco con gotero. A la hora de acostarse todos los días, vierta 2 o 3 gotas de esta solución salina casera en cada una de las dos fosas nasales. Use el agua salina durante 5 días y cambiarla. Aceite de menta. Las propiedades antiinflamatorias del aceite de menta pueden ayudar a reducir la inflamación en las membranas del revestimiento interno de las fosas nasales. 1. Vierta unas gotas de aceite de menta en el dedo y frótelo en las partes inferiores a ambos lados de la nariz. 2. También puede mezclar una gota de aceite de menta con un vaso de agua y haga gárgaras con este agua. Asegúrese de no tragar el agua con el aceite de menta, solo haga gárgaras con ella. Aceite de oliva. Además de sus muchos beneficios para la salud, el aceite de oliva también puede eliminar los ronquidos. Los tejidos en la parte posterior de la nariz o la garganta pueden bloquear parcialmente la vía aérea que causa el sonido de los ronquidos. El aceite de oliva puede hacer que los tejidos permanezcan humedecidos y habrá menos fricción debido al contacto entre ellos. Toma 2 o 3 sorbos de aceite de oliva antes de ir a la cama todos los días. Té de ortiga. Las hojas de ortiga son un antihistamínico que pueden ayudar a reducir la congestión al inhibir la liberación de histaminas. El té de hojas de ortiga tiene bioflavonoides que abren los senos paranasales y estabilizan los glóbulos blancos que producen histamina. Hacer un té de hojas de ortiga y tomar 3 tazas al día. Aceite esencial de tomillo. Si está demasiado agotado y cansado, sus ronquidos pueden empeorar, pero usar aceite esencial de tomillo puro o diluido aliviará los ronquidos. El aceite de tomillo tiene propiedades antienvejecimiento, antimicrobianas, antifúngicas y antivirales, lo que parece afectarle principalmente a usted, pero su efecto calmante en su mente le ayudará a que tenga un sueño reparador.